Haleluya. Amen. Njengoba sibhaptiza egameni lenkosi uYesu for ukholo zona. Sizofunda lapha ke Izenzo chapter 2. Izenzo chapter 2 funda kanje. Wathi uPetros kubo, "Vukani ezintweni zenu nonke ngabanye nibhaptizwe egameni likaYesu Kristu ukuze nixolelwe izono zenu, lize namkele isipho somoya ongcwele." AmaJuda akholwayo lawo ayesuka noPetros eJopha amangaliswa ukuba uThixo ezinike isipho somoya ongcwele, kuba baziva zithetha ngeelwimi zinye zidumisa uThixo. UPetros wathetha wathi, "Aba bantu bamkele umoya oyingcwele njengoko samamkelayo nathi. Ngenene ke akukho namnye umntu ongalayo ukuba aba bantu babhaptizwe ngamanzi." UPetros ke ngoko wathi mababhaptizwe egameni likaYesu Kristu. Ke yena bamcela ukuba akhe ahlale nabo izikwana. Wabathi babhaptizwe ngamanzi. Siya lapha kushata ngexesha uApolo wayeseKorinte, uPawulos yena wacanda phakathi kuloo mimandla waya kufika eEfeso, apho wafumana iqela labalandeli bakaYohane. Wababuza wathi, "Namamkela na umoya oyingcwele ekuzinikeleni kwenu?" Baphendula bathi, "Asizange sive nokuva ukuba kukho umoya oyingcwele." UPawulos wababuza wathi, "Phofu lubhaptizo luni enabhaptizwa ngalo?" Bona bathi, "Lubhaptizo lukaYohane." UPawulos wabachazela wathi, "Ubhaptizo lukaYohane lusalatha inguquko. Yena wayebaxelela abantu ukuba bazinikele kulowo wayesiza emveni kwakhe, uYesu ke lowo. Bakuyiva le ntetha babhaptizwa egameni lenkosi uYesu." UPawulos wababeka izandla, bashukela umoya oyingcwele, baza bathetha ilwimi belithetha ilizwi likaThixo. Amen. Lolo ke ubhaptizo esibhaptiza ngalo. Ubhaptiza egameni lenkosi uKristu. Ngale ndlela abapostile abebhaptiza ngayo. Ubhaptizela uxolo zona. Ngoba ke umuntu ubuza nini balolo kubhaptizo wabhaptizwa ngalo. Ubhaptizo wabhaptizwa egameni lenkosi uKristu. Amen. Ngicela ke sike sithandaze. Babona amandla Nkosi yamakhosi, Nkosi yami ngiyacela singena ke Thixo namandla ngesifada ngikho namandla ngiyabonga Nkosi yobhaptizo cela wena ke Thixo bekhona ke Thixo namandla ngesifada zonke Nkosi zona Thixo namandla zingene Thixo namandla ngesifada shiyeke Nkosi emanzini Thixo namandla ngelakho Nkosi igama Jehova namandla egameni lenkosi waseNazaretha Thixo namandla ngiyathandaza Thixo namandla ngiyathandaza Jehova namandla hlaka Nkosi betamandla Thixo namandla wesifako Jehova unamandla Nkosi Thixo namandla ngesifada Thixo namandla namhlanje Father Thixo namandla pawuka Nkosi zonke izinto
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Jesus, uYesu Kristu inkosi. Hallelujah. Jesus. Buyelwa nolutho Tushan ndiyakubhaptiza egameni lenkosi Yesu for uxolelwe zonke. Jesus. Jesus. Hallelujah, hallelujah. uYesu Kristu inkosi, uYesu Kristu inkosi. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Usuko kuThixo enyangweni. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Jesus. Jesus. Siziwe ndoda ndiyakubhaptiza egameni lenkosi Yesu for uxolelwe zonke. Hallelujah. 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 Jesus. Hallelujah. Hosanna kweliphezulu. Hallelujah Jesu. Hallelujah Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah Jesu. Siyabonga Nkosi. Hallelujah. Hallelujah Jesus. Hallelujah Jesus. Hallelujah. Hallelujah Jesu. Siyabonga. Hallelujah. Hallelujah Jesus. Hallelujah Jesus. Hallelujah Jesus. Hallelujah Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Baba ina matenda ya Jesus Christ. Yathandaza ngethikona manje. Hallelujah Jesu. Wena kushikama manje umgcwalise ngamandla kaMoya. Hallelujah egameni lika Jesu. Ngamandla amasha. Hallelujah Jesus. Jesus Christ of Nazareth. Jesus. Egameni lika Jesu. Hallelujah Hallelujah Jesu. Jesus. Egameni lika Jesu. Hallelujah Jesus. Hallelujah Jesus. Jesus. Hallelujah Jesus. Jesus. Oh, Jesus. Hallelujah Jesus. Jesus. Hallelujah Jesus. Receive the power of the Holy Ghost. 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 Jesus. Hallelujah In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In Jesus' name. Amen.